Iyayi chigawo cha mamawa chabwino konse kumene muli. Iyayi pali mkulu ameneyo akuti yawo network king chani. Sikuyamba kaka ine ndithu mkulu ameneyo kumumva komanso kuona mavideos yake. I think ndapanganso video imodzi ya iyeyu. Kumano this guy ineyo I tried my best kumufusafusa kuti mkulu amene ndi ndani nanga zimene amakambazi iyeyo ndi king wanji. Like ndibungwe kapena amakhala kuti kapena ndo wanji ine ndayesera kuyang'anayang'ana za mkulu ameneyo sindimazipeza. Amene muli ndikuthekera amene mmamudziwa mkuluyu ndi zimene amapanga, please talembani mu comment section mo timudziwe bwinobwino. Komanso ngati muli willing kuti iye ndifa tilongosowe mwina mu video tapangani video yake tikupasani namba lati kuti mutumize ku imene koko tizapanga post pano. Kaya ndi audio it's fine tizapangaso post pompano kuti makamaka timudziwe nawo mkulu ameneyo. Pali nkhani apa akuti iyeyu akuchallenja MP wa Machinga Daud Chikwanje. Akuti Daud Chikwanje ndithu wanyula kwambiri ndipo akuti akuluwa atha kuthesa mphamvu za iyeyozo asamazimva kuti iye ndi MP. Muli zambiri kuchokela kwa ine Asultani King Yawo, mwini wache wa Ayawo Network Empire, the traditional master king of the Yawo people around the world. Talandila utenga ochokela ku MP wa ku Machinga Honorable Daudi Chikwanje. Akuti akupemba mafumu achiyawo, akupemba nswandu achiyawo, kapena kuti akupemba mtundu wachiyawo. Akuti tisinde miyambo imene ifeyo Ayawo timapanga. Akuti miyambo yathu ndi imene imapangisa kuti mmalayi muno anthu azikhala kwa ankhanza. Khala tayitangofika nayilandira taying'amba ndi tayitaya. Ndofuna zoti ndimuyange MP ameneyo kaya kuzoonako mphamvu kwambiri chifukwa zoti kwa iye ndi MP kapena kuti kwa ali kuboma lolamula. Aona bwa Daudi Chikwanje, ngakhale iweyo utakhala wamkulu wa serikali mukufuna zoti muchepese kapena kuti ifeyo Ayawo tisinde miyambo yathu sisingatheke. Iweyo ngakhale utakhala msogoleri wa dziko lino ukufuna zoti kwa ifeyo Ayawo miyambo yathu tichepese kapena kuti kwa tisinthe sisingatheke mukuchepa kwambiri. Aonabo a Daudi Chikwanje, ngati pali amabungwe kapena azipembeso kapena achipani amene akukutumani kuti mutane ndi mtundu wachiyawo kudusira kwa iwepo ti kwa iweso ndi muyawo, nkhondo chakwa imeneyo simungayikwanisi. Ndiponso omwe amakutumaniwo atakutengera chisanso pa iweyo kuti asasathumenso munthu winanso wachiyawo. Iwe Malawi yonse ino anthu amene amapangako miyambo yosakhala bwino ndifa yawo, mukudelera mtundu ubwanji. Mtundu wachiyawo tosi mtundu wa masiye yetu. Ukusionako mphamvu poti kwa iwe ndi MP, kodi waiwala MCP itakumankhani kwa iwe. Amene adamenya ako nkhondo kuti kwa iweyo utuluke. Mesa ndi ifeyo Ayawo Network. Ife Ayawo Network ndi amene tidamema kwa anthu kuti kwa iweyo utuluke. Ife Ayawo Network ndi amene tidamema kwa anthu kuti kwa akufoteleni kwa iweyo Aonabo a Daudi Chikwanje. Lelo mukumatiukira poti kwa iwe ndi MP uli pa mpando kumawo pyesako chakwa mafumu kuti kwa asinte miyambo yathu. Mukutumidwa ndi ndani? Achipani. Ngati mukutumidwa ndi chipani chanu cha DPP, mwauza DPP wo kuti DPP sidawine chifukwa cha alomwe. DPP sidawine chifukwa cha azena. DPP sidawine chifukwa cha achewa. DPP sidawine chifukwa cha ankhoni. DPP sidawine chifukwa cha atumbuka. Mukapangeko research. Tidaiwinisa DPP kwa ndifeyo Ayawo Network. Mupeza kusoti Ayawo ndi amene adavota ko 30 chakuti percent kuti DPP jaiwine.
lelo kumati nyosa kuti miyambo yatu tundio ipa ifeyo ayawo Malawi yose ino omwe amapanga ko miyambo yose alongosoka ndifa ayawo mukutidelela bwanji inuyo anyamato omwe mmazitenga kutiko kandi ma MP kandi ma councilor ndiye na amene mmagwira ko ntchito mboma omwe mmazitenga kuti ndi mawelo educated andu ena amabungwe azipana amadusira kwa inuyo kuti kwa ifeyo ayawo tizidana kapena kuti kwa ifeyo ayawo tizinyoseka ndikufuna ndikuuzeni kwa izi andu ena atakutengela chisanso pa iweyo aona bwa Daudi Chokwanji kutesa ine mphamvu zako za iweyo DPP tu yalowa mboma atu chifukwa cha Yawo Network. DPP yalowa tu mboma atu chifukwa cha Bakili TV. DPP tu yalowa mboma atu chifukwa cha Ntanyi watu sati iweyo aona bwa Daudi Chokwanji. Mudali ntaniwe. Munganyose ntuto wachi yawe iwe? Tango tu usani kwa chimozi chimene kwa ifeyo ayawo timapanga ichoipa pa mwambo watu. Kujando kuja chimene timapanga choipa ndijani. Kunsondo kuja chimene timapanga choipa ndijani. Pamasewela amene ayawo timapanga. Magemu amene achiawo amapanga. Chimene choipa ndijani. Ukapanga zachi bwana andu ena ata kutengela poziro pa iweyo. Osasawelesa kontundo wachiwa